Kita sedang menghadapi yang namanya krisis iklim. Anak-anak pasti batuk semua, ya kan? Batuk sembuh. Sebenarnya perlu nggak sih rongsen torak itu untuk anak-anak? Dokter melakukan pemeriksaan rongsen torak sebagai penunjang untuk mencari penyebab. Kira-kira penyebabnya itu apa dari batuk yang terus-menerus yang nggak kunjung selesai, ya. Dan tidak semua pasien kita lakukan pemeriksaan penunjang karena memang yang dicari tidak selalu ada. Tapi kita perlukan pada pasien-pasien yang batuknya lama lebih dari 2 minggu, ada tanda-tanda bahaya seperti sesak, biru, nafasnya panjang dan sampai menggonggong, ada tanda-tanda kecurigaan penyakit jantung bawaan. Itu kita lakukan untuk membantu menganalisa, sebenarnya menyimpulkan ini penyebabnya apa. Tapi tidak selalu harus kita lakukan. Yang terpenting adalah menganalisis dan cari menggali riwayat yang ada pada si anak sehingga kita bisa menyimpulkan penyebab dari batuknya.